Bwana. Yesu anakutangazia msamaha. Yesu anakutangazia msamaha. Yesu anasamehe jamani. Yesu anasamehe dhambi. Hakuna nabii anayesamehe dhambi. Hakuna mtume anayesamehe dhambi. Yesu anasamehe dhambi. Yesu anasamehe dhambi. Haijalishi umefanya dhambi nyingi kiasi gani. Haijalishi umefanya uchafu mwingi kiasi gani. Haijalishi umefanya anasa nyingi za dunia kiasi gani. Ukimwamini Yesu leo atakusamehe rafiki yangu. Yesu anasamehe. Yesu anasamehe. Yesu anafuta majina yako katika kitabu cha hukumu. Nisikilize mama, nisikilize rafiki yangu, muamini Yesu leo. Jehanamu ipo, jehanamu ipo juu ya watenda dhambi. Jehanamu ipo juu ya waovu. Ni bora siku ya leo ukamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili aweze kukuepusha na ile hukumu ya jehanamu.